he bangla hello chiklo joni soselo itum la APHLC Central Committee hoi pen constituency ko ra troga phan itum lo ki pido je la chiklo joni bangke sai katiki apor aposi sai katiki bangele itum ge apor bang pali nang ne pojone sele itum sai katiki phan se is important no so hotsile itum program ke thei pinige deng de lo itu ta nono bangke itum sai katiki ke do judlo posi non la ongosa chiklo pena bangke itum la til MLA election ana bangke tunge continuously itum APHLC pena bangke Korkanthi Constituency pen cheng si constituency ko ra trogar lo sita mele itum continuously itum kam klami mate my meeting awareness program mass joining program bangke itum deng ponpo la pen la chiklo joni jon thome itum la silent sai katiki apor gi pila dojoi hotsi la BJP atum bangke penangan utpat lo itum theklong lo chimit me pin arni wang sila tum mass joining bu peklang setan itum Central Committee APHLC hoi pen people si dojoi lo pulo dang te a reply pipe da the bangela hello la haya mass joining ke ni tum ta make me theng long mati ho di sop fake side kapacho bai side non Korkanthi long bang suri hini so se den da ghata long APHLC atum ten chenglo kaprak political party tum BJP ki dun pu are alis na paklang tha hai a main alis media tumhan pitha hai nili tum na chini mati dar PS board committee ke ja tum an dolab lo tum na chini gen ta muni tum ha la sei komane inut bahini aning fer phartum dun ta hai me dun ta hai seta bang suri hini gali banging koi thongkep ta APHLC atum ke Korkanthi pen ke BJP long dun dei lapen constituency ko ra trok long seta me la ke fake mass joining kapre constituency pen munit ban po dang nang thongru duti la pencil atum munit do o ko chipak lang kla non tena ghat long tari tum dongka ching thilung na theglong lo mati hala feel long apa do bangke are Korkanthi long e muslim e don ta ve puludang te kosom sin te hala dak mass joining long ke muslim pia tum burga ching thang pame le ja aja prok lon te ni lasil hai ke fake side lasi nili tum rat ta lule non ke lape nili tum amunit itum APHLC arat tum dak Korkanthi chot kali constituency ko rat trok long seta me lule lahai mass joining ke fake chot lapen BJP rempo puchi chini pa me si tini lahai claim thap claim pro re batu lasi lahai bangke mangu nang ne lapen mangu he lalo lapen hinialam mangelalo itum non upcoming mega rally di Pulong Paduji posi APHLC Central Committee pen non la pai cheklo tariking ko yani August 20 ni itu mega rally Paduji la kaning kan banga pelu la sila Korkanthi constituency pen seta meli tum ong dung pen itu bang tharu photrok ba bang suri bang itum kiduni phan tum chingwai pontang lo pini asi un an ben tum kidunia phan gari motor ka chiri phan mena ile tum dak chirung si ile tum hadak mega rally long di Pulong tariking ko yani August tariking ko ni kiduni phan tam chisik lo la dak pen cheng ponsi ile tum kapre program non Korkanthi constituency long samelang so pen la inghana phule da lang lo so da non hala soila long le pusi pat he ke ningkan ko ana philo ne dak muni te tum chupochi era pc pinier ne ko soila long le punangi dak na pang thepen dak ambani adani tum a napier grass bat na ke ji phansin non dak tum drone na pangjar ka do we are drone jong si pangjari pulo tang de ningkan ko an belo hala dak PGR long grazing long le utor borbi long son phonglong peta son heruni long son kupia pose dak drone pangjar ande dalonte kupia pose pinier ne ta dak ang taman ke bang ke be ke chia tu building a hem bang long le nang cherai wall chimari clean kupia pose eviction tema hedalonte dak lang lok so long ke to inglong so tum kar bia tum di dak ke boy da tu bang rit ka chokle ma tu bang ladak long le phelang dak owe bithi bikron e era phi check in hin e era phi si dak ka thali ku bang la bang ke le tum epj se koi koi jong si Karbin Autonomous Council ke Japon BJP atum se ing long aso tum hana son election bom lang pelotang te prab jin men dak Korkanthi long masih le tum prab jin men so dak tum ke so in hanta me tum sing mai pontang la pen la ke claim ku la sala iru yang bong la tum hana port kilo la iru yang bong yong si la dak drone pangjar ing ton tela la pen la dak ke 200 tum han ha Chinese school ke wan po hot menu mati la dak tum ke do pasojo di padosojo la pen non setaming ton telang hotel iru yang bong se tum ton te pelotang te lake tum so dak pen tum che songi la pen kap to koi media state along central on te tum la bang solang pali lalu la si itum lake chini dang nai rada tum ta je BJP aphan ka support lake ang tanman ke be ke chia sarkar man ke support lo la pen BJP na hai lo pen ke inglong aso tum kar bi pen chinglong inglong aso tum along le lok si da election na claim na di non ta nale tum dak Korkanthi choli pini hal lumba jong constituency long puno hala kapre ka dim long anta inglong aso tum ke do dim an se election na claim sada 6 schedule da constitution hala da paragraph 28 tengko da tribal area gante tribal area putte da tribal um sa hem phulo lage non tribal tum la hem phu kali
Utahala non-tribal naman ke pini ni chupa po dop hai de eviction ke claim bek na ya dim bang eviction claim hai si pini dak eviction ke claim na ya dim bang si eviction na ke claim asi ni tum lata so dak menje song poni lapen ke thomala mang ke la halo pini la bang so amai hoi pen bang ni tum Bukajan MLA Dr. Numol Momin alang li iru ya prang Duar Bauri constituency long BJP mass joining fake mass joining hudalan ni kaninje Article 244A laki tum hang ver nang lo autonomous state ke hang alar ke development hangun autonomous state long ke medical college ave BEd college ave agriculture college ave lai kaninje mati la so por ni tum condemn lo in rem lo Bukajan MLA kaninje lake Karbinglong Autonomous Council mate team Karbinglong BJP atum si kaninje po ateng people lo bolong na team Karbinglong BJP atum team yarnian tame protest ai momin kaninje ala ahok lo chini lo ne tu momin kaninje lage chief minister Himanto Biswa Sarma kaninje posi chief la kaninje lo aposi Assam chief minister ke lage anti autonomous state alam kaninje long Dr. Numol Momin alang kiru dunia kam ave kete laso posi pini yarni Karbinglong alo APHLC pen chinglong kapre organization tame effigy burning claim nang ko pini dak ni tum Korkanthi Constituency pen tame pinrem ponang ko Dr. Numol Momin pha lapen non kirang jelangar ni yana bangke Bukajan LEC long edo arat tum sitame nang tum nang mek prango Dr. Numol Momin pha son son bangke MLA ticket pidet sitame nang tum vote bang pidet nang ko la chota kali la Karbinglong alo kedo LA pholong sitame non upcoming MLA election bangke 2026 la legislative assembly election bangke BJP phan bangke vote pited nang ko people dang te latung ke autonomous state phane latung ngana support dun kali lapan autonomous state ke latung ke aningang he puke cheklang dak lo dake latung autonomous state ke hang comment lo dang te 15 agosar ni non 15 agosar ni hala biku hala dak parent ground long hala dak 15 agos la flag kapang jar humote ningjei autonomous state dalam setala so pilo dang da anti autonomous state side latung ke lasi Dr. Numol Momin kaning yalam potame militum huntan tin ram